tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Tatang, asino ti akin kuko iti darat ken landok na i-deliver itay? Di ka ba tayo ah? Adumot ti kaaruba tayo, tatang. Asino kadakwada? Nawaw, masapul amamwam aya. Awan mo't siguro ti dakes na no kayat ko amaamuan, tatang. Da Janet ken Homer takin kukwa kada kita. No kasta, ituloy dati balay da saan pa'y analpas. Mano atawan mo't asan ana ituloy day ta abalay. Kasta gayam ti plano da. Kita no adda na laaw, di ka man agreklamo. Di bali, kat saan mo't nga inaldaw nga agparamid da iti balay. Depende lot na. Ay, saan ang mabalin a depende ti isungbat mo? Aramidem ti maiparbang Veronica anak kaw. Laglagi pam, nga iti sika ti nagpatakder iti balay. Awan nang ngagmaw a reklamo da. Day tala ang tigatangam, Veronica. Wan nanalinda. Ay, agkape akman kit di tani. Nalaaw ti kaaruba. Dakkel met ngamin tabalay nga ipatpatakder da. Ay wan, italaang manen ana ituloy. Nangalaan da nga iti kwarta. Ay nawaw, sweldo da nga agasawa ah. Mano ayat ti susweldon da iti makabulan. Agraman sweldo da, kayat mo pa'y amaamuan. Una, takas makita kat dakkel. Ado ti ginatang da materyales. Kayat asawun day ta. Ado ti kwartada. Ay kat deserve damot kit di ah. Barang malpas adagos day ta abalay ah. Mano abulan pa'y siguro. Makatitilang mga minana. Ay kagagangain na ah. Agiin nanos tayo. Di ba ali ah? Kat saan mo't atinawon ngagpatpatakder da iti balay da. Ay nawaw, asino manan ti akin kuko iti lugan anay parada iti kalsada nga asidag tayo, tatang. Dagiti ka aruba siguro. Italang ang nakitak day talugan. Asino tinangibaga kadakwada ang mabalinda ti agparada ditoy? Tinapatag kat saan ana isali iti dalan tayo. Ang batog tayo mo tinagparadaan da. Kaririing mula ang manan. Yung kaslag birbiro ka iti apa. Bayam at agparada da. Awan mo lugan mo nga iparadam dita. Makapasurun kit di adag ita akaaruba. Maawatam kumamot din Saan mo't akanayon kat agparada da iti sangwanan tayo. Italaang mo't marin nga da nakaparada. Di da pa'y nagpakada mo. Ay no, kasano nga agpakada da kat kaririing talaang. Amok no asino ti akin kuko iti day taalugan. Ta ikatenda dita. Jak kaya ti kastang aramiden da. Naimbag abigasyon na nalinda. Kastamot kan ka, Veronica. Asino ti akin kuko iti day alugan nana? Ni Henry akasinsin ni Albert akalugaran tayo nakaong. Apay kaday? Ay nawaw. Asino tinangtag iti permiso nga agparada da iti sangwanan ti balay mi? Ay italaeng nakaong. Nagpasyar da nga mindita ayang ti kabsat da. Awan babayin da nga agparparada ijay? Ay na, agiin nanos tayo latan anak kaong. Italaang makiday. Ay saan mabalinti kasta kanyak, nana? Anya, sige, mapanak iti ayan da Albert, ta ipaikat ko day alugan. Ay na, di ka makaaw-awat mo, Veronica. Awan bibiyang ko iti day talugan. Apay ngamin nga intugot da, no amuda nga awan mo't pagparadaan da. Anya! Nangag mo day jay, Homer. Wan ba kayo?
Agpipinok ka mo't dagiti ka aruba. Boses mat da Veronica kani Manong Albert dayjay. Apay nga tamanan. Lugan tinangag ko ang makagapo. Ngumjak amo no apay ti lugan. Uray siyak, nangag kumat ti boses da, ngamjak maawatan ti ibagbagada. At daman siguro isyo day ta Veronican. Nakais istrikto mat ngamin day ta akaruba. Inapa na ni Manong Rudy idinapalabas alawas gapo iti muhon. Ita, ni Manong Albert mat ti apaan na. Hay, makapadanag nga rod. Ang mga nuinton madamdama kat datao matan ti apaan na. Sapay nagin na si daglang ti balay tayo. Agpakarumot ngamin day ta Veronica. Uwan nga rod ah. Tarabi tablaunay. Kumkompormi mo ti pagpungpungtutan na. Muti man kit iti maigatang iti tinapay. Tasyakon ti mapan bakit. Siyakon, tama ka istorya ak matlaang kanina na Linda. Adto yan tigat-gatangam at tinapay dyanay nakaw. Agyaman aklaunay, nana. Aywan gayam. Nangagmay ngagpinpinukaw da Albert kani Veronica itay. Ngam di mi maawatan noan niya ti pagapapaan da. Tilugan ang naiparada iti igid ti kalsada nga asidag iti balay da Veronica ah. Ha? Makapungtot ni Veronica. Tapay ka no ang naiparada da italugan dita. Nalawa mat, nana. Kan saan mat ana isalay tilugan. Wan, jakman amukin ni Veronica. Kaslag bagtay. Ah, una yan tagbagtit, nana. Una, takumkumpurme mo ti pagpupungtutan na. Nakais-istrikto launay. Aguray ka. Ni Manong Albert, ti kaap-apa na. Kat saan mat alugan ni Manong Albert dayjay. Lugan ti kabsat ni Albert. Ah, isumat lagayam ah. Sensitibo launay mat dadya Veronica. At dalabasit adi na nagustuhan, agreklamo at agos. Imbis nga agkikinaawatan tayo kuma. Tila ang bagi na ti pampanunutan na anana. Inton iso ti agkasapulan, awan mat tumulong kenkwana. Kitain nyo laang ah. Ang mga nuda kayon ton ti sumarunong nga apaan na. Agrikreklamo idi na minsan kay. Nalaaw ti kaaruba kung kuna nakiday. Ay nawaw, amo na mat amadamang aramidan dati balay. Saan nga rod ang makaaw-awat dayje a babae? Kamaudyanan na. Lalpas maglayan ti balay ta, bakit? Anyat planom ngay lakay. Agpa-Thanksgiving tayo kaday. Huwin ko ma, bakit? Kasaritak to nga ron ni Nana Amelia. Gatangan tayo ti baboy na lakay. Sa lodsudong nga umuna, numano ti panangila ko na. Wen, lakay. No kabailan ta bayatan, ipareserve mo. Rugyan ta nga rodan ti mangisagana kadag iti kasapulan para iti Thanksgiving. Tapno nakasagana amin. Ne, apay ngay akas dyan? Tiyan nyamanan, Veronica, anak ko. Agtad-tad mat gayam ti danong di taarubayan tayo. Wow, saan ka amaawatan, anak ko? Di yung makita ti danong nga aggapo iti balay da Homer ka dyan tatang. Gagangay na, anak ko. Di bali at adanong laang. Normal laang ita ang matutudaw. Apay nga min akas jay ti balay da. At dapay ar-arte na akas jay. Ar-arte ayamot dayday. Paglinungan siguro dagiti lumabas ah. Winangam do kastoy ang matutudo. Kat agtad-tad mat ti danong nga aggapo iti ayanda di taarubayan tayo. Apay, babas-basa ka kade. Ay nawaw, at dakar bangak nga agdesisyon no ti daga aginatang ko ti saritaan tatang. Anya, No sumardang ti todo, mapanak to ijay barangay hall. mabalin mo't akasaritam da Homer kan Janet. Ay saan? Agpatulong ak kini kapitan. Agsasango kami laangan ijay barangay hall. Sikaman pa'y timapan iji barangay hall, Homer. Abay, anya taday di barangay hall. At da ka nang ipabarangay kadata lakay. Ay nawa, asino mo't bakit? Asino kumapay? Ti sensitibo akaruba tayo ah. Ni Veronica? Isu matimbaga ni kapitan. Anya man ti iso day ta akaruba na. Ay, jakman mo.
Apay amas hapon nga ije barangay hall pa ilaeng. Numabalin mo't nga idiritsyo na nga ibaga kadatan o anyat parikot na. Jakman amo. Kayat na siguro ang mapabainan ta. Awan amok abasol taken kwa na bakit? Mapan kalat talakay. Sikan ti sumango, taamangan no siyak ti mapan ijay, kat anyapay ti maaramid ko iti dayjay a babae. Awan pa'y ni Kapitan? Awan pay. Anyat parikot aya. Apay nga impabarangay da kami. Na, di yung makita aya. Tiyan niya. Adda kang mali iti disenyo ti balay ngayon patakderyo. Anya. Tunggal ag todo kat agtedted iti arubayan mi ti danom nga aggapo iti arte ti balayo. Saan nga arte day jay? Paglinungan day jay. Ay, awan bibiyang ko no anyat usar na dayay. Ti kanyak laeng bagbagan yon. Anya. Bagbagan yon tani. Makaperwisyo kayo mo't iti padayo a tao. Para danumlaang agtedted. Apay adi ka makauawat aya. Agtedted nga rod ti danom iti arubayan may. Saan mo't agrabe? Ay basta! Bagbagan nyo dayjay! Dahit extension ti balay ti isyo kan kuana bakit? Ay nawaw, extension ti balay. Uy, dahit na aramid a paglinungan. Naa, apay kano dayjay. Agtedted kanu ti danom iti arubayan da no kasta nga agtudtudo. Iso ti kayat na, kat mabagbag day ta. Anya? Awagan mangkit din ni Manong Unyok. No mabagbag dayta, naalas matan ti itsuraan ti balay tayo lakay. Dahit ang arod ti kayat na mapasamak bakit? No saan tang aramiday? Saan nga agsardeng day jay? Inaldaw tumutila ang apaan na ta. Una yan jay putot mo paray. Impabarangay na magayam da homer kan dyanay. Ugali ng tikas jay, mare. Mabalin mo't akasarita na ti karubayaw. Kaya't nalakit ti tagpabida iti barangay hall ah. Maasaraan dagiti kalugaran tayo kan kuana. Ura sino mo't ah. Ura simple abanag namin kat pagpungpungtutan na. Anyan tulaangan ti itsuraan ti balay da homer kan dyanay. Numabagbag ti linong iti batugyaw. Basit la atad-tad agreklamo mo't taan. Agin i-stricto mo't da dya Veronica ah, mare. Dalpasen, inaramid dan ti kayat mo. Binagbag da ti linong a pagpupudutam, Veronica. Nasaya at mat no kasta ti inaramid na. Di ka makonsensya. Apay ko maamakonsensya ah. Ura di kapitan, at damot tan maibagana adakers, may papankeng ka. Ayawan bibiyang ko. Tinapatag kat inaramid dati kayat ko. Yan ti kasta anak ko. Ay nawaw, saan nga rod amabalin abaybay-an tayo taamangan no... Amang anuan niya. Amangan no intun madamdama kat aguman dati daga tayo. Agkat aramid ka man akon-akon. Amin laangan kat isukan ka. Agpakada akon anak ko. Imawag ka din ni Manong Makoy kada kayo, tatang. Wen, aguray da kano iti sentro. Agan-anad kayo ijaya. Uray si kamad dito balay ah. Ikandadong tiri daw na maturog ka. Manung aldaw yu ijay nga eh. Dual daw laang. Okay. Sige, agrubat kayo nga rodan, tatang. Kinasarita ko ni tataton yu itay, kat imanugot amang itulod kada kayo. Da kayo matenti makaamo amang bayad iti arkila. Awan parikot dita. At dapay matkid di kwartak dito eh. Ang damot pulis dita balay da Veronica. Natakawan da kano iti parbangon lakay. No kasta. Isong agpaiso dyan ang ngagko ang nagpukaw iti parbangon. Iso siguro ah. Unaklagid din o dakap-apa na iti cellphone na. Kumusta da ka no ngayon? Ni Veronica laeng ti adda di tabalayda idi napasamak ti kasjay. Saan damatkit di adinangran, ngem innala da ti cellphone, alahas, laptop, ken kwartana. Ay nawaw. Nagadong? Uwan nga rod, no kasanumat ang napasamak dayta ah. Awan mat nga ta, kadagiti kaaruba tayo, tinakangag. Nang nagdalakid iti pukaw na. Ngam tinapanunod damot siguro, kat adalahan kaapa na. Uwan no saan, amangan numabutang da. Dayta, tisang tayo nga amo. Bakit? Awanin, tatang.
Tinakaw dan ti cellphone, laptop, alahas kan kwarta. Kasano anak ka-strict da? Anyat inaaramid mo aya. Di mo inkandado ti ridaw. Inkandadok matiri daw, tatang. Kasano nga ron anak ka-strict da kay? Tsaka mo Awan ka aruba at imulong ka? Nagpukawak ngam awan matimay. Ay, una yan ti kasto mapaspasamak. Naimbaglain ta saan da ka din ang randa kitag tatakaw anak ko. Wala ngam awan matandag iti gamit. Kwarta kan alahas ko, tatang. Si panunutam latan kat at least. Si bibiyag ka pailaang anak ko. Natakawan mo't gayam da Veronica. Awan nangagyaw dyan ay. Parbangon day jay, nana. Ada nangag nila kay ko ang nagpukaw. Ngum impagarup na kano no adda kaap-apa ni Veronica. No siya, awan mo't nangag ko, tanay mas titurog ko. Awan pa'y nga mintarakan da nga aso. Wad nga raw, nakasaritak ni Eddie akaaruba yung matlaang. Adda kanuma nangag na, ngam saan arimwar ta di namat impagarup nga agtatakaw dagi jay. Amangan kit di ano mabutang ti daduma, nana. Day tamot laang ti atap ko. Nang runa kat nakais-istrikto day jay a Veronica. Pudno launay dayta, nana. Kaapan na ngamin dagiti kaaruba na. Iso dayta. Saan dakit din at tinulungan. Bareng agna kamutan Kumusta ngay? Nadoktalan na giti pulis no sino tagtatakaw. Ay, awan pa'y nga ro, tatang. Ah, kasano nga ro din dayta? Diyakan mo, tatang. Madanagan taamangan no saanan ang maisubli dagiti natakaw kanya. Awan nakakita ka dagiti agtatakaw aya. Adda ka numa nakangagiti pukaw mo iti dayjay aparbangon. Adda ngam awan mat agtestigo, tatang. Day talaang ngagpaisaw. Mariknakit kasla saan nga interesado at tumulong dagiti kalugaran tayo, tatang. Aging ka siguro itaakit nasakit tinakam daking ka. Wala, ngam kasanungay no adadakas anapasama kanya. Nangagdati pukaw ko, ngam awan mat nga rod aksyon nga inaramid da. Kasano kumaatulungan da ka? Kat apaan mo't ida. Pag nakmam dayta napasamak anak ko. Madi ti sobraan na istrikto. Madi ti makiap-apa iti karuba. Tanudumteng ti kakastoy agundaway. Isuda ti at makatulong ken ka. Ay, nawaw! Agbalin tayo kumaan na singpet kan man nakaawat akaaruba. Laglagi pan tayo kumaakanayon. Nga adu-agulo kan riribok ti maliklikan, no nasaya at ti panakilangan tayo kadagiti kaaruba tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngay. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Amangan no kayat mo ti ag part-time job, Mare Rubilin. Anya ngay a part-time job dayta, Mari Veron. Sekretary, Mare. Kasapulak ti agsingir ken aglista. Agsinger kadagiti kliyente, Maray. Wen, numalagip mo ket adda pa utang business ko, Mare. Manungay ti sweldok, Maray. Commission-based, Mare. Numano ti masingir mo, ken numano ti maurnong nga interes iti kwartaan na ipautang. Sige, mayatak, Maray. Adda Gcash mo, Mare?
Adda, Maray. Numabalin kat ti Gcash account mo pay laang ti usaram. Itikas na kat nalaka ama monitor mo no asino dagiti nakabayad kan saan pay. Irimit mo to laangan kanyak no maurnong. Mabalin latamat, Maray. Ngamsakbay amang rugi ka, at dapay kayat ko nga ipapirma kan ka. Ipapirma. Ne, anya ngay day ta, Maray. Saan kumat nga itaray ti kwartam kat? Kontrata tamare. Agpirma kalat na, tapno maliklikan ti parikot no kwa. At the part-time job mo ko nam, Rubilin anak ka. Adda, tatang. Sa Dynamite, anya trabaho data. Siyak ti alaan ni Mari Veron a sekretary na, tatang. Siyak ti agilista kan agsinger iti kwarta nga ipapautang na. Nawa, amo mayamot tararamitam. Nalakalahang madday jay, tatang. At daking ka data no ka ba alam lakit day? Apikit din asaan? Isupay mo't ati maornong a komisyon ko, tatang. Awan ka di pa'y pagtrabaho am Rubilin nakaw. Apay kuma na naasunta. Wen ata no nawaya ka kat si ka kumatitang danak amang bantay iti isturkaw. Mabalin latamat, nana. Adda trabaho, ngam part-time job lang day jay. Adda nga rod part-time job maw? Wen, ngam nalakalaang matkit day, taag singer kan agilista laang iti utang ti aramidek, nana. Maaramid mo nga tati trabahom ditaw nga uray adda part-time job maw? Nalakalaang day ta, nana. Iranak mat ti agilista kan agsinger no awan customer. Di balay kat online mat. Sa bagay, mabalin mo ti kastaan na panunot mo. Kaano ak ngay nga rod amang rugay, nana. Intun umay alawas na kaw. Italag ko ti istor ko kun ka tatulungak ti kaanakak ngaglako ije palingkay. No kasta, adapay puistoyo ije palengke, nana. Ada na kong, negosyo mo ti kaanakak dayjay. Hello, Mari Veron. Kumusta mare? Ada na singir mo? Adamat, ang pasensya itala ang anasong batak ti awag mo, tabi si akmat dito istor ni Nana Asunta. Agtrab-trabaho ka dita mare? Wen, Mare, isupay mo ti maornong asweldo. Ayun na mare, awan mo't kit di ti dakas dita. Tinapatag kat maaramid mo ti trabaho. Wen, Mare, isend kunto ti kwartam intun malam. Agyaman ako na mare, isend mulatan iti Gcash ko. Awan rumbang apagyamanam, ngamen susweldoan nakmet, Mare. Mala, agpakada akpay ta iripak ko ti asin alako ni Nana Asunta. Umawag aktukin ka kalpasan ti trabaho, Mare. Bonus mo mare. Ay nawaw, kukwak day to'y, Mari Veron. Wen, para ken ka dayta. Deserve mo. Ngamin, mapagtalkan ka. Nasurukan adwa atawan nga agtrab-trabaho ka ka sekretary. Ngam awan pa'y nagbalin aparikot ko kan ka. Ay na, agyaman akmet ta nagtalag ka kanyak, Mare. Ayun gaya mare. Agnayo nak iti puunan para iti pautang business ko. Kat? Siyempre, manayunan ti responsibilidad mo. Ngam di ka madanagan, tamanayunan mo ti komisyon mo. Kasta ti kayat ko, Mare. No ado ti klientem, di dakdakkel tumat ti komisyon ang maawat ko. Dakkel samot tan akwarta tintalag mo itigayem mo, bakit? Win ata ninayunak ti puunak lakay. Apay ka di aya. Ay, kita ma. Tama nga no itaray na ti kwartam. Ay nawaw, apay ko mga itaray na. Nasurukan ado atawan a sekretarik ni Mari Rubilin. Sa bagay mo't kidi Kan gayam kumatday jay lakay. At dapay pinirmaan na sakbay ang nagtrabaho kanya. Mano ngayon ti koleksyon nga inagaman na. Diyak amono na singir na dagiti kliyente nga agbayad ko maitangal daw. San ang mabaling diretsuda ti bayad iti Gcash mo, bakit? Saan ang mabalin tamasapol nga i-monitor ni Mari Rubilin dagiti nagbayad? Kan, dagiti saan pa'y ang nagbayad? Day talaang ngagpaysaw.
Saan mat ngamin amabalin asikat ti agsingir, taaddamat trabahom. Oray siya, adamat trabaho. Nilaangan Mari Rubilin ti amok ang makatulong kanyak, tapno agtultuloy ti negosyo. Asino jay lalaki akasarsaritam dito'y istor itay Rubilin. Ha? Ay kwa, Nana Asunta. Saan mat anitatang mo day jay kag? Kwa, ni Wilbert Dayjay. Gayam ko, Nana. Gayam mo kunam, ngam iti kasta nga itsuraam kat kaslaad da pagdandanagam. Ha? Nay, awan mo't, Nana? Sigurado ka kaday? Siyempre, Nana. Da kayo kit di mo't. Un ata amangan kunak no 5-6 mat gaya munday jay. Ha? Ay, ni Nana mo't. Gayam ko Dayjay. Saan a 5-6? Nasaya at mat nga rodno kasta na kong. Narigat mat laang ti makautang kat. Pudno launay, Nana. Narigat ti umut-utang no awan pagbayad. Aywan gayam. Naibusan ti frozen foods, Nana. Masapol nga agristak kayo manan. Malata ibagak to iti kaanak kak tamang i-deliver inton malam. Sige, Nana. Urayak to nga rod. Wan, ilistam to ti deliver na. Kumusta nga iti sales ti store? Ay katkas iti sigud, Nana. Adalat tamat na ornong. Nasaya at mat nga rodno kasta na kong. Tadamanan maigatang iti mailakaw. Ay, tatang. Adalud yaw. Ay daw, apay tilawd anak ka. Ay kwa, natakawan nak ngamin, tatang. Ha? Natakawan ka ko nam? Wan, tatang. Tinakaw da ti cellphone ko. Sapay adda iti Gcash ko ti kwarta ni Mari Veron. Ay daw, anya ngamin ay ati inaramit mo. Kasi ano natakawan ka? Ay na, jak nga rod na pupuutan, tatang. Ay, jak amo no naragrag ko ti cellphone ko when no ada na ngala. Amaw nga dakwarta nga igamam. Di ka lakit nagananad mateng. Ipabulod yung kumati cellphone nyo, taawagak ni Mari Veron, tatang. At dati cellphone ko iti sa alas. Kitaam iti sofa. Ay na, agyaman na klaunay, tatang. Nasken ang makasaritak ni Mari Veron. Ipakaamukin kwa na, tinapasama. Hello, Mari Veron. Siyak day to'y, Mare. Ni, nanano ka Mari Rubilin? Papayakas ta? Ay kwa, number ni tatang day to'y, Mare. Nakiawag aklang kin kwa na, tamapukpukaw ti cellphone ko. Anya ti ko na Mare? Mapukpukaw ti cellphone mo? Ay nawan, Mare. Sapay aday dyan ti koleksyon ta. Mapukpukaw wano tinakaw da. Ay na, day tangarot ti Jack Ammo, Mare. Jack Ammo no naragrag ko wano ada nangala. Ay na, Jack matan napupuutan iti kinaado ti aramidak. Ay nawaw, apay mat ngamin adi ka nagananad mga re. Ay na, pasensyakan, Mare. Di ka madanagan, tatumulong ak amang sapol iti cellphone ko. Imbawag ak lakin ka, takayat ko nga ipakaam mo tinapasamak kanyak, Mare. Adaman parikot lakay. Anya tinapasamak, Veron? Mapukpukaw ka no ti cellphone ni Mari Rubilin. Ay no, saan na pailsaman ngayon remit ti koleksyon na? Saan pa yung arod lakay? Ay sus, masapol ang maaksyonan day tabakay. Ti Gcash number launay. Wan nga rood, tsaka mo no anya ti aramidag lakay. Mapit lang, tawagak ti gayem ko. Saludsudin tayo no anya ti inaramid na iti tinakaw da ti cellphone na. At dapay nga tanam na maamaalam iti kwarta iti Gcash account ni Mari Rubilin lakay. At dapay baka basta makiko-operate ti kumarim. Mabit lang, tawagak ti gayem ko. Agpatulong tayo kinkuha na. Nakasaritak nila kay ko. Kat adda ka nunam na ma-access mo ti Gcash mo Mari Rubilin. Jay kwarta launay ichay. Ha? Ay, kasano kanumat nga, Mari Veron? Adtoy, inlista na dagiti rumbang aramidan ta. Ang sigurado nga taday ta, Mare. Un Mare, kasta kanumat ti inaramid ti gayem na idinatakaw ti cellphone na. Kaano nga rod nga ramidan tadagita, Mare? Itamat lang ang amare. Sapay awan pangitalkak iti istor ni Nana Asunta. Saan amabalin amang rikap kapaylaang Mare? Saan amabalin, Mare? Ay na, saan mat ngamin amabalin ang maitantanda ito'y Mare? Madanagan na, takwarta mat ti saritaan dito eh. Ay, adalod mo, Mare.
Awagak pa'y kumanina na asunta. Ipakadak pa'y nooman nugot. Adda mare, mabitla nga. Kumusta bakit? Kasla saan nga interesado ni Mari Rubilin lakay. Kasanumot ang naibagam asaan nga interesado ti gayem mo. Madlaw ko nga min arilax laeng. Kasla saan amadanagan, kat cellphone na ti mapukpukaw. Amangan mat no. Amangan no anya lakay. Nupod no anapukawan. Alisto ko ma. Nang runak at kwarta ti saritaan dita. Ngam saan mo tanagado arason na lakay. Ay. Amangan mo't no dailim-limod day taagayem mo. Amangan no nagastos na ti kwarta. Kat nagrason laeng ang mapukpukaw ti cellphone na. Tapno saan mo asingirin ti kwartam. Ayunan niya. No siyak ti sika. Agimbestiga ka mo't laeng bakit. Di kagpalukaw itigayem mo. Anya nga'y ti damag, Mare. Agpudno ka man kanya. Pudno ka di amapukpukaw ti cellphone mo, wano? Ne, apay akas tamatan, Mare. Ibagam ti pudno kanyak, mare. Ay nawaw, pudno ti ibagbagak ken ka, Mare. Adda witness ko. Kat na kuna na asaan kanumot anapukaw ti cellphone mo. Nakita na kanu nga inusar mo idikalman. Ha? Ay, kwa, Mare. Agpudno ka man kanyak, Rubilin. Nailawan ka kadi anang igastos iti kwarta? Ne, di ka kumamot agpabasol akas taa, Mare. Amo kan mariknak matlaeng nga agul-ulbud ka. Iso ano siyak ti sika? Agpudno kan mare. Nangipanam iti kwarta? Asino ti witness mo? Kayat mo ti ipakitak ti video kan ka? Kayat mo ti mapabainan? Ha? Ay kwa. Ibaga kong ti pudno, Mare. Kastoy nga main, Mare. Nailaw anak anang igastos iti kwartam. Kunak tumot. Inbayad ko iti utang ko ti dadduma. Ti dadduma, naabak iti scatter, Mare. Bayadam ti ginastos mo a kwarta. Pagdandanagan nak, tagayam, adda nang usaram iti kwarta. Nagturid kamit ngamin anang igastos iti saan mo mat akwarta. Ay nawaw, di mat imbagak kada kayo anailaw anak laeng, tatang. Pangalaam nga rudan iti pagbayad mo. Diyak mo tatang. Kasano langay, no idimanda na ka ni Veron. Ay ipadas na ti agdimanda, tatang. Lumabanak mat Anya, Ibagak nga illegal ti pautang business na, tatang. ay apo ka, Rubilin. Agar-aramid kay ti pagparikutam. At dapay laban ko, tatang. Di kay madanagan. Saan to ba agkatawa? At da pa managnig mo, nga illegal ti negosyo ti gayem mo. Adda nabasak iti online, kat illegal kano ti kasjay, tatang. Iso nga awan nga rod pagdanagak, taadamot laban ko. Pasensya ka ngum ikaten kan iti trabaho nakong. Ay nawaw, apay ngay nga ikatenak na naasunta. Ay kwa, siya kunti makaam mo iti istor ka. Naa, kunak man no busy kayo iji palengke. Ti ka nakakanumutan ti makaam mo iti pwesto na. Anya? Ita ti maudi nga aldaw ngagtrabaho ka ditaw. Itad kumitlaangan inton malam ti sweldong para itaabulan tapno malpasan. Sigurado kayo kadi, nana? Awanan agbalew? Wen, nakapangedeng ako. Ay nawaw, pagtrabahwak marudan ngay no ikatenak matgaya mo, nana. Agkita kalaangan iti pagaplayam. Adumot dita nakong. Oh, daytoy ti listahan dagiti nagbayad kan ka. Ay nawaw, nagdakulan? Dayta tinasken abayadam kanyak. Ammom numano ti kwartak aginastos mo. Ay, awan mat nga rod kwartak ita, Mare. Ay ket agdiskitar ka Tano saan ka ngagbayad? Idimanda ka, maray. Ay nawaw, siyak, idimandanak. One, adda reklamom? Alia, idimandanak, taibagak mat nga illegal tinigosyom, Veron. Illegal a negosyo mo't nga bagbagam dita. Katuan mat. Adda igigamak a dokumento. Iso day jay timang paneknek a legal ti negosyo. Oho, amok ibagbagam laang dayta tapno agbutengak ka. Naa, si kalangarudan tinangigastos iti kwartak. Kastapay lang ti panagsasaom kanya. Uwan
Naturudak moten ita, Mare. Awan kabuteng ko. Para makita, no pagpatinggaan ti kinaturod nga ibagbagam kanya. Kwarta na day jay. Iso akarbangan na tagsingir, anak ko. Wan nga masapol aya abot ngan na datao. Panagkunak, saan da kamot abot-bot ngayon, anak ko? Ibagbaga na lang, tipod daw. Ay nawaw, di yuman kanunungan da ja averon, tatang. No ipabarangay na ka ni Veron. Awan laban mo kinkwana kung naktubay. Adda, tatang. Anya ko matilaban mo kinkwana ngay. Illegal ti negosyo na, tatang. Illegal ti pautang business ngay panpanakkel na. At ebidensya mga illegal tinegosyo na. Awan, ngam amuklatan nga illegal ti negosyo na akas jay, tatang. Nagaduka ka sasaon. Makisarita ka kinti tinasayahat. Tapno malpasin. Agkari ka abayadam ti kwarta na ngayon sugsugal mo. Saan kat asikapay laang tinatangsay? Kumusta nga Adamot siguro i-advance mon. Aguray ka tawan pa'y nga rod. Talaga ka di akayat mo ti maidemanda. Agdemanda ka ano kayat mo? Nagturod ka matan? Wan taamok nga dalaban ko. No idimandanak, siguraduak mat mairaman ti negosyo. Kasano kuma ang mairaman ti negosyo kat legal mo't dayjay? Kasano kumaan nagbalin aligal ti kasya a negosyo? Ay, naimbaglaangan ta intugot ko dagiti dokumento nga iduldulin ko. Ha? Oh, kitaem ang naimbag dagito'y apapel. Basaem tapno maawatam no anya ti naisurat. Dagito'y ti mangipaneknek aligal ti negosyo. No kasta? Awan laban mo no agreklamo Nga madakan ka dayta Sikat ti agdesisyon no kayat mo ti maibabain ijay barangay hall. Ha? Ay, kuwa, Mare. O, anya? Kanak man nga rod, iti talo abulan, Mare. Na, agasam man ti talo abulan. Perhuiso ti impaay mo kanyak, Mare. Ay, kuwa, ikarik, Mare. Agdis kitarak, tapno makabayad akin ka. Promise. Basta dinak idimanda Diyak kayat ti maibabain, Mare. Ay, nawaw! Aklunam ti biddot mo. Agpakumbaba ka kan aramidem ti maiparbang. Laglagi pam, asaan na ka nga isalakan ti panagulbud mo. Tauray kasanupay ti panagulbud wenno panaglibak mo. Dumtang tulat ta ti aldaw arumwar ti kinapudno. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Mildred, buludak man pa'y ta cellphone mo. Ay nawaw, kitkita ang us-usarag. Awagak la ko man ni nanang. Tasalud-sudak no matuloy ti ibagbaga na apakitang tanan minton bigang. Agload kamat ngamin adda nga rod cellphone mo. Sayang mo't nagloadak kat ni nanang laang kumati ka sa rita. Ala, loadak laangan ti number mo. Anya? UTP 15 ti load ko. Tapno maawagam ni nanang. Oh, aday ta. Kita man nun na-receive mo matlaang. Payakasta ka mo't Mildred. Apay ka di aya. Di mo mo't ipabulot ti cellphone mo kanyak. At dun sa amat ilimlimod mo. Ilimlimod mo't nga ibagbagam.
Kita kit din no si Mang Peten ti inload ko kan ka. Saan kat aday tanagadupay laang ti bagbagam dita si ka Kenneth. Nanang, agkapi kayo pa eh. Agyaman ak unay Kenneth anak kaw. Ti apaw, Nakaturog pa ilaang nanang. Anyang haminin ti gagara yaw. iyag ko ti tangdan mo anak kaw. Intod damot la dagaws. Tada ka numot impaw iti kasinsin mo a profesional. Nasaya at mat no kasta nanang. At ay gatang may iti masapsapul meng. Ni Mildred ngay gayam, jak mo't makita. Nagpasintraw. Naibos kami ng tigatas kan daya pero ti apo ko yo. Kan gumatang mo't lang iti pangkusina meng. Talaga ka di adiyo kayat ti agnaed ijay balay. Ay nawaw. Amuyo mo't nanang. San akayat ni Mildred ang makikabalay kami kanakayaw. Saan siguro a komportable kanyak? Ang amno kasta ti kayat na, awan maaramidak. Di bali takirtigil kami mo't iti dayto ang balay nanang. Awan abang abay bayadan meng. Unangam saan mo't nga inaldaw a makadwa kayaw. Gagangay na nanang. At damot din bukod ko a pamilya. Ay gayam, anya nga iti plano yukin ni Mildred. Kaano ang mga ala kayo iti papelyaw? Inton umay atawan nanang. Sigurado daytan. Nasaya at matno kasta anak ko. May mayat no mga ala kayo iti papelyaw. Tapno legal ti panagdenayaw. Agyamanak, tay manugot ka makisinarak kanyak Mildred. Kailiw ka launay. Uray sakmat aanjong, kailiw kamutin. Among ka di, asipod nag-break takit sa anak kong anak relasyon iti sa bali. Asino nga rod ni gamay ka? Ay no, awan day jay. Tidamag ko kat nobyam kanumot day jay. Sana, pastime ko lang day jay a babae. Ano? Day tatipod no, pastime ko lang ni Jamaica. At ayumot anapimpintas kang isua. Agpaiso? Wen, no kayat mo di agden nataman eh. Panawa mo day jay Kenneth. Saan kan nga agsubli ijay Manila? Saan? Urayak ti pa nagsublim, Mildred. Lumanugot kang agden nata. Agnaid ta iti lugar akayat mo apag naidan ta. Apay nga italang anagawid ka. Ay ko pila ijay paradaan. Pila manen ijay grocery store. Agasang man daytan. Manunga oras mo iyan. Ay nawaw, kaibagbagak laeng apila. Pila. Wano ada sa bali anapanam. Na, sa dino kumangay ti daduma apapanak. Agsalsalud-sudak lang Tagasang man dayta kinabayag mo. No siyak dayta. Sigurado a pinagsasawan na ka. Nakaturog ti ubeng, One friend, ni Kenneth ngay. nakitangdan manen da kabila ang iti anak ko tinabati dito'y balay, friend. Nasaya at mo't no kasta, tapno makapagsarita ta itinalapat. May papanitian niya. Nakita kayo kini Anjo nga ex mo iti may sa restaurant iti sentro iti Kalman. No kasta, napankamatlaang iti day a restaurant. Wan, anyat kayat asawan ti nakita. Kwa friend, kinapudno na. Kayat ni Anjo ti makisinobyan kanya. Kat, nakisinublian kamat kang kuwana. One friend, iti kalman laang. Ay nawaw, isukat mo da Kenneth kanti anak yo iti ex mo a babaero? Nagbalbaliw ka numot dyan, friend. Ay na, friend, patpatsim mo ti ibagbaga day di alalaki. Kaasila ang ti anak mo no day di alalaki ti pilyam kunak tumot. Hello, Anjo. Anyat planong ngay. Kaanong agden nata? Mangalala aklaan iti gundaway. Ano sam ka di ti aguray? Aging kat kaanong agurayak. Timbagam kanyak kat ay ayatan nakmay. Wanmat ngamin, ay ayaten ka unay-unay, Anjo. Asino tayo ayatong unay-unay? Ha? Kenneth, kunak man no da trabaho ita. Wan, ngam nagsubli at tada nalipatan. Asino ta kasasaritam iti cellphone mo kunak? Ay, kwa. Asino dayta kunak? Itigayam ko. Gayim mo wano ex mo. Mangrugi ka man ako nakon. Di ka aglibak. Ngamen, amok ti kalukwam. At danangidanon kanyak anak isinarak ka kan Anjo nga ex mo. Nang nagkumutlaang tinagan ni Anjo itay. Iso nga amok latang nga iso ti kasarsaritam. Anya?
Nanang, at na kamay. Day, apay ang Kenneth anak ko. Apay nga intugot mo ti putot mo. Sakit kasta ti tsuram. Insukat na kami ni Mildred. Insukat da kayo kunan. Nanang, nagtanaw ni Mildred. Kat masiguradong ati ex na, si murutan na. Ay nawaw, asino nga ex na. Ni Anjo, nanang. Ay naglukon. Adda nga rudon anak yo. Apay anak isinubyan pay laeng iti ex na. Diyak mo. Ay mabiit man laeng tawagak da dya tao. Sanang nanang. Inawagag itang. Kit magamo kay mo tinitibiyag yaw. Di yun naman agsubliyak pa'y. Una nakanyak nanang. Nukas nga raw. Talaga nga insukat na kayo. Itay pa'y nga awagang ka, ngam itala ang asinong batam ti awag ko. Busy kami nga ro dito, friend. Sa dino ti ayan mo itaya. Adaak iti lugar nga adayo kada kayo. Ni Anjo ti kadwam, husto ak ka de? One friend, nakisinubyanak ken kuana. Ay nawaw, kasano nga rodan ti agamam no kastalaang. Ay makaamumot din ani Kenneth. No kayat na di makisinubyan mo't iti ex na. Awan na sakit abakrang ko. Ay na, friend, di ka pampanunot. Ni Anjo nga ro ti ay ayatak ita, friend. Ay nakita amangan no iti udi na kat sikat ti agsangit. Dua tawanan tinapalabas, sipod pinanawan na kayo ni Mildred. Nya kumaita. Nudwa tawanan tinapalabas, nanang. Awan ka di ti planom ang makirelasyon man anak ko. Asino kumamot ti mayat ang makirelasyon ni tikas kanya a single dad, nanang. Ni Margie akalugaran tayo. Nakababayin kan Marjeng. Ay nawaw, anya kumangay ti pagbainam. Una, tadadal ni Marjeng, nanang. At na talagat at trabaho na. Kahit Imposible nga ayatin na tikas kanya. saan mo amaamuan ti sungbat ti saludsud mo, no saan mo nga ipada sa nako. Kasanaw, no di na maaklon ti putot ko, nanang. Di supay apagparikutak. Kasano nga no maaklon na. Mabisbisin ako. Apay mo't adi ka nagluto si Mildred. Kasano kung maamakaluto kat awan mo't may luto. At damot kwartam. Gumatang ka di ta store Ay nawaw, apay asyak ngay. Nalipatam samot asyak tigim matang itikin nantay di kalman. Anya? Siyak tigim matang itikin nantay di kalman. Iso nga ita, si kamot ti gumatang itikanenta. Anya mo't tantikas na. Awanan ta ito asaw. Gumatang ka kinti tanay mabisina ko. Di na man pagurayan itinabayag kunak na eh. Si kamot gayam dayta, Kriste. Dasapa ka nagpila Wen ata ada trabaho inton malam na nasoraya. Mayat nga agpayso ti masapa. Aywan gayam. Awan ka di ti damag mo may papankin ni Mildred agayim mo. No sa di numut ngatan ti ayan na ita. Nabayagan nga awan nana. Saan mo a friend iti Facebook nakaw? In black nak nana. Nabayagan nga awan komunikasyon may. Sipud simurot iti ex na. Ay, wan nga road. Dila na asyanan iti agama na apinanawan na. Day tangarod nana. Pinanawan na ti pamilya na. Para laang iti ex na nga awan sir-sirbina. Ang awan maaramidan tayo. Saan damot ang nagkasarkin ni Kenneth? Kan oray nagkasarda no talaga asaanan akayat ni Mildred ti anak ko. Awan maaramidan may. Tidamag ko kat agdatdaton ni Kinit kini Marjay. Ay wen, ngam saan na pa'y nga inaklon ti anak ko. No kasta nga rod, awanan namnamaan ni Mildred asublian na. Ay talaga nga awanan na kong. Inlaksid nan tupay ti anak na. Tiputot ko, nanang. Nakaturugan. Kumusta nga iti date yukin ni Marje? Nasaya at may, nanang. Di na ka pa'y inaklon. Saan pa nanang? Ng panagriknak, kat adanam na makin ko na. Ay kat nasaya at ano kasta anak ko.
Tapno saan amasayang dagiti sakripisyom. Huwag na lang. Bareng ni Margie meten ti babae aparaken ka. Pasensya ka. No simple lang akang lay sa tigabailak, Marjeng. Okay lang kanya, Kenneth. Maawatak mat. Ay ayatin ka unay-unay, Marjeng. Ay ayatan ka mat unay-unay, Kenneth. Ay na, agyaman na. Turay may sa kasinggil dagat inayat naklata. Wen ngamin, amok anasaya at kaatao. Sapay la ko man. Ta saan mo nga ramidin tikas iti inaramid ni Mildred kanya? Ay saan Saan ko nga ugali ti mangloko kan mangpanawan niya? Ay na, pagyamanak launay no kasta. Mala, agtugaw ka ta agmerienda taman kit di. Mabisina kun kat. Nakasaritak ni Antim Imelda. Kat nakuna na nga itid na kano ti may sa ababoy na anak ka. Ha? Pudno na na? Wen, inayon tayo kano iti maparte. Ay nawaw, nagsaya atin no kasta. Ay katwan na. Maragsakan ni Margino kwa. Sigurado tayo tananang. Dagiti souvenirs yung ay gayam para iti kasaryaw. Nalpasan At day naramid ni Marjeng. Di ay way ka no. Tapno saan nga isupay apang gastusan meng. Tinapatag kat adda anak ko. Ay kamaudyanan na. Agkasar kay matlaangan. Adan tumot katulungan mo anak ko. Hello? Siyak day toy, friend. Mildred? Siyak nga root, friend. Itaman pa'y anapanunot mo ti umawag kanya? At dala kayat ko amamuan, friend. Anya day jay? Pudno ka di nga agkasarda Margie kun Kenneth. Wan, pudno tinadamag mo. Anya? Adda ka di parikaw? Ay, ikwa. Awan mo't ket di, friend. Mala, agyaman ak unay ata sinong batam ti awag ko. Kunaklakit day no delivery rider ti umawawag. Sika magayam. Papanamay. Panawan kan anjo. Agwin na swastan. Ay nawaw, papanamay. Agsublian ko iti pamilya. Anya, Sa anak anaragsak iti kastoy abiyag. saan ka naragsak? Mano atawanin nga agdenden nata. Ngem awan mo't mapaspasamak iti biyagta. Ay nawaw, apay babasulan na ngay. Desisyon tamot adwa ti agden na. Ay basta, pumanaw akong. Makaamu ka mo't iti biyag mo. Okay. Day tala ang tibagam. Wen, adda ka di parikot. Wen no, adda ka di daduma akayat mo amangag. Ay nanjo aya. Hay, jakamukan ka. Mildred? Naimbag abigat mo, Margie. Adda ni Kenneth. Adda iti unag. Apay ka di? Mabalin ang makasarita. Ay katuwa na. Mabalin latamat. Kenneth! Kenneth! Umay ka man pay! Abi ka rin. Ha? Mildred? Siyak nga rod. Marday, mapan ka pa iti unag, tada kami tagsarita. Okay, makaamu kayo nga rodan. Apa ang nagpakita ka pa ilang? Kumusta kayon? Kumusta kayo iti anak ta? Nasaya kami latamang. Sigurado ka kadi akayat mo nga ikasarday ta Margie. Ay ayatek ni Marjeng. Kahit kulaunay agkasar kami. No ibagak akayat ko tagsublikan ka. Adda ka di pa'y agbaliw. Ay nawa, sikat ipimanaw. Sa ita, sa lugsudan ng akasta. San ka di apinanawan na kami iti anak ta para iti ex-ma? Bidot ko day jay Kenneth. Pasensya ka. Ngam nung nagpakita nga, tapno makisinubyan kanya. May salaang ti may baga. Awan tinamnamam kanya. Oray ti anak ka. Di mo panggipan nga alaan. Tamanong atawan adi ka nagpakita kada kami. Di na ka din mapakawan. Oray mapakawan ka. Jak kaya tagsublimanan king ka. Pangaaseng, tadi mo riribukan ti biyag me iti anak ta. Awanan, friend. Sana na kayat ni Kenneth ti makisinublan kanya. Adda nga ruden Margie iti biyag na. Nagsakit o na, friend. Unggunam gatel kanto mo ngamin.
Grabe ka mat ngagsasaw. Kaslasaan ka concern kanya. Nasakit mo nga minti inaramid mo kung kuha na ide. Aywan gayam. Apay ang nagsubli ka pay laang. Punak man wag denden na kayon kini Anjo. Nakiwin na swasa kun kan kwa na, friend. Anya? Ang awan matgayam subliak. Sabali mati kasar ni Kenneth. Ay na, friend. Di ka agsao akaslasi ka ti biktima. Nagsakit unay, friend. Pagadalam day taan na pasamak kang ka. Di mo ngamin amo ti makontento. Uray bulbulaan nakalaang ni Anjo nga ex mo. Patpatsyung mati bagbagana. Friend. Anya nga ita. Sika mo lang tinayaw awan gapo iti kinagatal mo. Di ka agsangit-sangit dita. Tasaan mo abagay. Punak manal. Ay nawaw! Sakbay nga aramidem ti may sa abanag, panunutom pa'y ang naimbag ti agbalin nga epekto na kadagiti tao iti aglawlaw mo. Di ka agdarasudos, tano mailawan ka, saan mon ang maisubli pa'y tinapasamaken. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.